Pan fyddwn ni'n casglu ac yn prosesu data i greu ystadegau swyddogol, rydyn ni'n gwneud hynny mewn ffordd sy'n diogelu gwybodaeth bersonol unigolion a busnesau. Rydyn ni'n dad-adnabod data drwy dynnu unrhyw wybodaeth bersonol a fyddwn eich adnabod yn uniongyrchol. Enghraifft, eich enw, cyfeiriad neu ddyddiad geni. Un ffordd rydyn ni'n gwneud hyn yw creu rhif cyfeirnod newydd sy'n cysylltu ag unigolyn ond nad yw'n ein adnabod. Mae hyn yn golygu bod ymchwilwyr o'r swyddfa ystadegau gwladol, sydd wedi cael caniatâd i gael gafael ar y data, yn gallu defnyddio'r rhif cyfeirnod newydd i ddadansoddi a'i gysylltu â ffynonellau data eraill, heb ddatgelu unrhyw wybodaeth bersonol. Mae dad-adnabod yn galluogi pobl i ddefnyddio data sensitif yn ddiogel. Trwy ddadansoddi'n fanylach, gallen nhw greu ystadegau sy'n rhoi darlun mwy cyflawn o anghenion cymdeithas. Cyn i ni gyhoeddi ystadegau, byddwn ni'n tynnu unrhyw beth a allai adnabod rhywun, ac rydyn ni hefyd yn gwneud yn siŵr nad oes modd ail-adnabod data. I gael rhagor o wybodaeth am ddad-adnabod data, ewch i wefan y swyddfa ystadegau gwladol.